Micah a lian 5. Jerusalem khuamite aw, na kulh sung uhah lut un. Eite hong ki-um ci-a Israel makaipa a hong sim uh ahi hi. Bethlehem khua pana piang Honpa ukna. Bethlehem Ephrathah khua aw, nang pen Judah gamah khuaneu pen khat na hi a, ahi zongin nang sung panin Israel-te a uk ding khat ka piangsak ding hi. Ama gui pen tangtawn pek tawh kizom hi. Tua ahih ciangin numei naupainu a nau a suah khit mateng amau galte khut sungah Topa in a mite a pia phot hi. Amah hong khan ciangin sala a om a gam mite a mipihte uh tawh hong kigawm kik ding hi. Amah in Topa thahatna tawh a mite uk ding a, Topa ama Pasian vangliatna tawh a uk ding hi. Leitung mi khempeuh in ama liatna phawk ding uh ahih manin ama mite lungmuang takin om thei ding uh hi. Amah in lungnopna hong omsak ding hi. Assyria mite in i gam hong simin i galdalna teng hong suk ciangin amaute a do dingin i makai hat penteng i sawl ding hi. A namsa uh tawh Nimrod gam ahi Assyria gam zo ding uh a, Assyria mite in i gam hong sim ciangin amaute kiang panin eite hong honkhia ding uh hi. Tua ciangin a om lai Israel mite pen Topa in minam tampite adingin a piak lopate a nosak zingdaitui, lopate a khangsak guahtui a bang ding uh hi. Amaute in mihingte muanin nei loin Pasian bek a muang ding uh hi. A om lai Israel mite pen minam dangte lakah gamlakah sa a beng, tuute a tuah ciangin manin bal nen gawp a, a kam sung pan a honkhia zo a om lo humpinelkai a bang ding uh hi. Israel-te in a gal khempeuh uh zo gawpin a susia mang ding uh hi. Topa in hih bangin ci hi: Tua hun ciangin na sakolte uh hong paihkhiatsakin na lengte uh ka susia ding hi. Na gam sung uh a om khuapite susia in na galpanna munte uh ka phelkhia ding hi. Na mitphial siamte uh susia gawpin ai a san thei mi kong omsak nawn kei ding hi. Note biak milimte le na biakna songte uh ka susia gawp ding a, note bawlsa nate na bia nawn kei ding uh hi. Na gam sung uh a a om Asherah nusian milimte hong bawhkhiatsakin na khuapite uh ka susia ding hi. Keima thu a hong mang lo minamte tungah hehna tawh phu ka la ding hi.